Phalungbun kichi na zakha in na mukha ngei hia? Phalungbun kichi ahihleh, ha lung in a nek chiang a bumna ahi. Doctor te'n a ha hoihtak a enkol dingin a hon deih ua. Himahleh khenchiang naupangte lak ah ha etkai zoh louh ziak hia, ahihkeileh chikhum ha nek luat ziak hiam in lung in a a ha uh a ne pahpah hi. Huchibang a lung in hate a nek chiangin a hate uh hong tong a, melhoih ahihna uh bang sukiam zou khop in a ha uh om vemvom thei hi. Phalung bumsak ei lak ah nidang lai pek a pan in a i na ching uhi. Nidang lai a hihdan leh tulai a hihdan leng a kibang kim nawn kei kha ding. Himahleh phalungbum kichi bel tuni tan in a hih khenkhat om lai hi. Tuin a phalungbum dan i en ding. Phalungbumna dingin a hichibang loupa gah, loupa chi khat ling nei, khente'n phalungbum a chi mai ua, phalungbum gah, huaite la in a, a gah min tangte la khia in, damdawi chi khat toh hel in a, huchiin mei am a ha in, leibel sung a huaite koih in a, a kam sung uh, naupangte kam sung uh a uksak uh ahi. Huchibang a uksak chiang un a lungte'n a khu ahihkeileh a gim kha mai ngei ding ua, huchiin a hong ke thei mawk uhi. Hichi dan deuh hi mun tuamtuam ah leng om ding a, hihdan tuamtuam zang leng om ding. Tua hiai a i muh pen ahihleh Gangpi mual a om Nu Lamchin kichi in a hihdan ahi. Na nau Zoe phalungbum laitak ahi.